Bien, vamos a comenzar con lo que son las zonas de auscultación pulmonar. Tenemos primeramente a las dos zonas de arriba, que son las que están más o menos en dirección del ángulo superior de la escápula. Tenemos uno, tenemos dos. Luego bajamos a la segunda zona, que está más o menos a 1 centímetro de espacio. Segunda zona y tercera zona, ¿no? Luego continuamos, igual va a seguir bajando con más o menos un espacio de igual de 1 centímetro. Tercera zona. Esta es de igual manera, va a seguir bajando con un espacio de 1 centímetro aproximadamente, que sería el cuarto, y del otro lado también cuarto, ¿no? Luego bajamos, igual tenemos el quinto, que está pues más de lo que es del ángulo inferior de la escápula, más o menos 1 centímetro más. De igual manera el siguiente lado, ¿no? Vamos con la zona 6, que está cerca a lo que es el ángulo, está cerca a lo que es la axila, ¿no? La zona 6. Y pues tenemos a la zona 7, que está de igual manera 1 centímetro más abajo de la zona 6. Igual estos dos se acercan más a lo que son a la axila, ¿no? Muy aparte de ello, es importante evaluar de manera bilateral tanto el lado derecho como el lado izquierdo. Bien, ahora vamos con lo que es la parte anterior. En este caso se va a evaluar la zona 1 de cada lado, tanto derecho como izquierdo, ya tiene que ser de igual manera bilateralmente, ¿no? En este caso vemos que el músculo ECOM se encuentra en esta zona, entonces al costado vamos a ubicar, ¿no?, nuestro estetoscopio. Primera zona, de igual manera, el segundo lado, segunda zona. Vamos con lo que es la segunda zona, que está ya igual más o menos a unos 2 centímetros de distancia de la primera. Por tanto el lado derecho como el lado izquierdo. Vamos con la zona 3, que en este caso la zona 3 solamente es evaluable para lo que son varones, porque por el tema de las mujeres, por las mamas y todo ello, no es recomendable tanto si evaluar. Y pues si es que en caso se realiza, siempre de manera profesional y con cuidado, ¿no?, para que nuestra paciente no se pueda sentir incómoda.